құрметті университет қауым, Нұрғиса Тілендиев атындағы академиялық фольклорлы этнографиялық отырар сазы оркестрімен өтетін Ахмет Жұбанов атындағы дарынды балаларға арналған республикалық қазақ мамандандырылған музыка мектеп-интернатының халық аспаптар бөлімі халықаралық байқаулардың жүлдегерлерінің абонементтік концертін бастауға рұқсат етіңіздер. Оркестрдің көркемдік жетекшісі және бас дирижері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Дүнзіхра Тілендиева. Пиацолла, пожалуйста, орындайтын баянистер ансамблі Аруна Усерова, Азамат Ахихатұлы, Шанғали Мұрзагалиев, жетекшісі Құрманғазы атындағы консерваторияның доценті Зәуре Сматова. Thank you.
Ахмет Жұбанов мектебінде 2015 жылдан бастап композиция сабағы арнайы кіргізіліп отыр. Мектебімізде тұңғыш рет 12 сынып оқушысы Аружан үлкен сахнаға өзінің шығармасын көрсетпекші. Ол 2017 жылы халықаралық конкурсқа қатысып жүлдегер атанды. Аружан Есіркеп, Ортеке биі, жеке сыныптарында орындайтын Лариса Назриддинова, ұстазы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ермұрат Үсенов, дирижері Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Мүслім Амзе. Thank you.
орындайтын Мадина Орысбай, ұстазы Мақпал Манасбаева. Вот, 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 вот
Ибраев, Толғау, орындайтын Назерке Қасенова, ұстазы Айгүл Сабденалиева. Thank you.
Талғат Болатов, орындайтын Темірлан Ахынбек, ұстазы Зәуре Сматов. Thank you.
Сәмай Нұрадилова, ұстазы оқу ісінің үздігі Төрехан Карибаев. Thank you.
Ашыға Ахмедияров, Нұрғиса, орындайды Дастан Қаскенов, ұстазы қалқалық бақыларын қалдарды Данияр Байшыманов. Thank you.
Хусенов, Өмір Дастан, орындайтын Смағұл Әсен, ұстазы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Саян Ақмолда.
Тұрсын. Ұстаздары, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткерлері Нүркен Ашыров, Ерболат Мұстафаев. Thank you.
орыстың халық әні Карабей екен. Орындайтын Ақылтай Әбдікеш. Ұстазы оқу ісінің үздігі Болат Мемірзаев. Номер бірінші концерттің төртінші бөлімі. Орындайды Аи
Аида Абдугалиева, ұстазы оқусының үздігі Ләзат Шуженова. Thank you.
Мусеев, орындайтын Ерасыл Есбердинов, ұстазы Нұркен Аширов, дирижері Мүслім Әмзе. Thank you.
аяқталды. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.